Djă pioh kruh hiam, ƀuh pơdah nua dram pơdơr. Rơngiao hơdôm hơdră gum djru mơ̆ng kơnuk kơna, mơneč mơ̆ng kơnơ̆ng bruă kruh hiam, kiăng bruă hrŏm tơngan mơ̆ng khul tơpul. Yua ƀu hmâo hlơi pơkŏn, sĭt ană plơi lĕ hơdôm mơnuih čar pơjing, pơtô klĕ, hăng pơmơsĭt pran hơdip mơ̆ng dram pơdơr, amăng tơlơi tui, tơlơi hơdip dram gơnam, lŏn čar ƀơi kual čư̆ kơtư tŭ gleh drap. Hơdôm rơnŭk mơnuih kơnơ̆ng bruă, gleh tha tui, pioh djă pioh dram pơdơr, ƀu hmâo hơget klă hloh, lĕ pơtô tơlơi khăp kiăng, hăng dram pơdơr, hăng kruh hiam kơ rơnŭk tơdơi. Yang A Hải, anăn lĕ juăt hăng rơnŭk čơđai khăp kơ kruh hiam mơ̆ng ƀơi tring Bắc Hà čar Lào Cai. Yua kơ ayŏng sĭt lĕ pom blung hrâo tŭ krong pơkŏ pơjing hăng pơƀut hơdôm grup čơđai hăng gơyut čơđai. Iâu hơdôm mơnuih kơnơ̆ng bruă pơtô klĕ, djŭp đing hăng ayun suang tơlơi adoh hrê. Yua kơ lĕ hơdră jơlan mơ̆ng Bắc Hà kiăng kơ pơklă hăng ƀuh pơdah wai pioh tơlơi hmâo pơjăn mơ̆ng khul tơpul ană plơi ƀơi anai biă lĕ đing djŭp mơ̆ng. Tơdơi kơ hrơi blan pơkŏ pơjing ră anai khul grup hmâo 50 čô mơnuih, tơdơi mŭt tơm hrŏm 50 čô mơnuih lĕ čơđai hrăm hră mơ̆ng lu sang hră mơ̆ng kual anom. Kâo lĕ djuai mơnuih mơ̆ng kiăng kơ wai pioh hơdôm tơlơi hmâo pơjăn kruh hiam, hăng lĕ mŭt tơm kiăng kơ wai pioh ƀu hmâo brơi rơngiă kruh hiam mơ̆ng pô. Kâo ƀuh kơ khul grup anai lĕ ngă bruă kơjăp hăng pŏk lu anih hrăm pơtô klĕ kơ rơnŭk čơđai hăng ƀing gơyut čơđai sang hră. Ƀing mơi brơi thâo lăng pơkă anai lĕ gru rup hmâo phun gong. Ƀing mơi pra lĕ pơjŭ abih lăng pơkă hăng pra pŏk rơhaih amăng hrơi blan pơanăp. Pi ƀơi Hòa Bình hăng gir kơtơ̆n ba kruh hiam đăp đơm pơmŭt nao amăng sang hră. Hơdôm thŭn phrâo rơgao kơnơ̆ng bruă pơtô pơjuăt tŭ mă pơtlĕp hrŏm hăng hơdôm tơlơi ră ruai. Hăng tơlơi hrăm pơgru gah dram gơnam đăp đơm kruh hiam adoh hrê ayun suang hăng hơdôm tơlơi hrăm hơdôm bruă ngă rơngiao kơ mông hrăm. Ƀing mơi nanao lăng jôm hơdôm bruă ngă rơngiao kơ mông hrăm kiăng gum djru ƀing adơi mŭt hrŏm hăng kruh hiam mă hơjăn mơ̆ng djuai ania pô. Amăng hơdôm thŭn phrâo rơgao ƀing mơi pơkŏ hơdôm bruă ngă rơngiao mông hrăm djơ̆ hăng tơlơi hmâo mă hơjăn mơ̆ng kual anih kiăng gum djru ƀing adơi tŭ đaŏ pơgop črăn wai pioh kruh hiam djuai ania. Tơlơi khăp tơlơi ang kơdrưh kruh hiam glăk ƀuh amăng čơđai ƀơi kual čư̆ kơdư. Hăng kruh hiam dram gơnam đơm mơ̆ng ama ơi glăk tui tŏ čuai tiŏ tui mơneč mă hơjăn tui anŭn.